Yes. Aap. Ajorsimanngilakka uannarikkununa YouTubekkut ajunngilaq. Suu. Yes. Unammineq immikkoortuata aappaa aallarteqqammerpoq. UB-83 takussuarput. Unammineq immikkoortuata aappaani qanuttut allanngorussussimassanersoq. Olga Mikkelsen arpatassineqartoq arsarli unitsinngitsuulaarlugu. TM-62-ikkunnit. Målmand paarlanneqarsimavoq. Arsartuusorlu Johanne Bianco vestilerluni isertinneqarsimalluni. Ainalu Inga Thomassen. Målmand kasanngornissaanut periarfissaqarput. Assersorluarneqarlutilli. Albertine ungasianiit misiliigaluartoq. Ukunani unammisuni marluulluni målmanditik aniseriarlugit arsartumik paarlaasimapput. Ungasianiillu Olga Mikkelsen arsaq inissilluaavillugu TM-62 quleraartillugu isertitsivoq. Olga Mikkelsen, isertitseriarpassaaq. UB-83-imi arsartuusoq 5 meter sassaaqqasimanngimmat aallaqqaataaniit TM-62 arsaq aallartissuaat. Arpatasseriartoq inuttaanoornaguli. Saamimminiit arsaq isertilluarillugu sinaatigut nummer 17, 17-imik kiatilik Selina Lyberth, TM-62 ilivaartillugu isertitsivoq. Paattooqatigiillutik arsaq inuttalinngitsoorneqartoq sinaanut anisinneqarmat UB-83 arsaq sinaani aallartippaat. Toqqaannaq misiliigaluarpoq, målmandiusorlu toqaaginnarlugu. TM-62 qaangeeralluataaleraluarpoq. Arsarli aamma UB-83-imit unitsinneqartoq naatsorsornerliulaarlugu målit uniulaannguarlugit. Qeqqaniittuusumut tunniussillulaarippoq arsarlu isertillugu. Nummer 27 kiatilik. Anna Karina inuusuttoq TM-62-ikkut 12-oraartillugit isertitsivoq. Anna Karina inuusuttoq. Olga Mikaelsen qanormita periarfissarsiussava? Målittoqarluarlugit Johanne Bianco ungasianiit isertitsivoq, taamaalluni TM-62 13-eraarluni. TM-62 13-eraartilluni isertitsisuuvoq, massakkut målmanderisa nummer 22, Johanne Bianco. Isertitami aappassaa. Inga Thomassen qeqqanooriarneqartoq målmandimit attorneqareersoq sulitunngitsoq arsaq tigoriarlugu ingerlatiinnarlugu iserterikkani iluatsippaa, taamaalilluni UB-83 marloraarpoq. Ipaappa. Aap. TM-62 saamimminit sakkortunerpaanngitsumik målmandip arsaq akuinnarlugu. Aanalu Olga Mikaelsen misiligaluartoq målmandi inorseriaraluarlugu. TM-62-ikkut qanoq taassuma eqqarsarluartumik arsarujoorput. Tassa toqqaannaq saassussisajaarnatik periarfissaqaraangamik aatsaat qummut saassussipiloortarput. Tuniorannartillu aamma iluatseqqasorujussuuaat. Illuatungaanilli sorluni takusarput. Ungasianiit arsaq qulaatigut iliminut tunniuteriaannarnerusarlugu. Tamanna aamma pequtaalluarsinnaavoq TM-62-ikkut siuaqqanerannut. Tassa unamminerup aallartinnerani maannamut UB-83 taamatut arsarujoornikuupput. Nummer 8. Arpatassinneqarnermi kingorna måleriarniartuusaarluni arsaq ingerlatiinnarlugu. Arsaq målmandi akulaqqullugu isertitsivoq. Nummer 8, Lara Utuaq. Inga Thomassen. Saneqqussereerluni uppisinneqarsimammat. Takussuarput aqitsillaqqeqqigami nammineq misiliisinnaavoq. Målillimi toraarluaraluarpai. Målmandilli Johanne Bianco tamanna aamma asserluarlugu. UB-83 talerpiatagumiinniit teqeqquani qeqqanorissapput. Toqqaannarlu misiliigaluarpoq målilli toraarnagit. TM-62 periarfissarsiussallutik tunuata tungaanut tunioraatigerujoorput. UB-83-ikkut presserujussuanngillat. Inersuaq assut nipaappoq. Iliminut tunniuteriaraluaraa inuttalerneqanngitsoq. UB-83 målimiit Nadia arsaq aallarteqqippaa. Inga Thomassen arsaq qumukaaterusaarlugu. Arsaarneqartorli. TM-62-ikkut saamittaat nummer 17-imik kiatilik. Selina Lyberth misiliigaluarpoq målilli uniuinnarlugit. Målit toraarluaraluarpai sakkortunngitsumilli. Naluarpat tassiineq. Målmand kaserngorullugu arsaq marluullutik. Målmandili aamma toraaginnarlugu sakkortunngitsumillu. Måleriaraluarpoq. Albertine Frederiksen målit toraarluaraluarpai. Målmandilli arsaq attorlugu anisimmagu UB-83 saamiatungiminniit teqeqquani qeqqanorissapput. Inga Thomassen naqqatigut sakkortujaamik misiliigaluartoq. Ainalu nummer 20 målit uniulaannguarlugit. Målit qulaatiinnarlugit. Olga sakkortunngitsumik målmand toraaginnarlugu. Arsaq kaaviitingaatsiarlugu målmandi attoreernerata kingorna arsaq amimmat qeqqanooripput TM-62-ikkut kingamukanneq. Målmandiusoq sassarsimavoq taamaalillutik Ikannerussuteqarlutik periarfissarsiussallutik. AIK tunioraaterujoorput TM-62-ikkut. Olga Mikaelsen kingumukanneq, Johanne Bianco misiliigaluartoq, målineqanngitsut. Kisiannili aamma arsaarneqaqqillutik. UB-83 qanormita nammineq misiliisinnaavoq. Misiliigaluarporlu. Målillu toraanngitsuulaarlugit. Minutsit qulit sekundillu arfineq-pingasut unamminerup naammassinissaa kiserngoorput. AIK-lu målit aamma toraanngitsuulaarlugit. Nummer 20 kiatilik Laura Maqi misiliigaluarpoq. UB-83 eqqissivillutik arsaq tunuliatungaaniit tunioraaterujoorpaat. Inattaliinngitsoorlunili arsaq anisiinnaraa. Olga Mikaelsen. Toqqaannarluni misiliisinnaavoq, aamma taamaaliorpoq, målilli toraarpallaarnagit. Olga Mikaelsen. Saamimminik misiliigaluarpoq. Utersaarnerani aamma misileqqikkaluarpoq sakkortunngitsumik. Aajuna UB-83-imi periarfissarsiussalluni. Arsaartinnermi kingorna TM-62. Tunniuteriagaq. Talerneqanngitsoq. Taamaasilluni UB-83 team timeout. UB-83 team timeout. Takussuarput uani team timeouternermi qanoq allanngorussussimassanersut. Aanalu periarfissaq. Periarfissamik pissarsingajavilluinnarput. Albertina misiliigaluartoq. Arsaq inuuttalernagu sinaanut anisiinnarneqartoq. UB-83 saamiata tungiminniit sinaaniit arsaq aallartissuaat. Tunniuteriaraangat qinuttaanunngitsooraa. Nammineerluni periarfissarsiorniarluni arsaartippoq. Arsarlu tunniuteriarneqartoq, sakkortunnalaarneqartoq. TM-62. Qeqqanooriarnermini asserneqarnermi kingorna qeqqanooreeqqikkaluartoq arsarlu anisittuinnarlugu. Aajuna målmandi kasanngorlugu nummer 12 kiatilik målilli uniuinnarlugit. Aila Abelsen periarfissamik pissarsilluavikkaluarpoq. Aajunalu aamma arsarli unitsinngitsuulaarlugu anisiinnaraa. Johanne Bianco iliminut siuaniittumut illuatungaanullu aamma arsarli UB-83-ikkunnit anisinneqarpoq. Johanne Bianco. Anne Kleemann aqqutasseriaraluartoq arsarli sakkortunaalaannguarlugu. Illuatungaanillu qummut. Aajunalu nummer 14 periarfissarsingajaavippoq. Målittoraarluaraluarpai. UB-83-ikkut målmandiat Nadia Bistrupip arsaq attorlugu anisikkaa. Aajunalu Anna Karina aamma misiliigaluarpoq arsarlu eqqornerliulaarlugu. Inga Thomassen. Qaangiilluariarluni unammisaminut arsaq anisitsillugu taamaasillutik teqeqquani qeqqanoorissapput. Kingumukanneq. Aanalu. Sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Minutsit sisamat sekundillu arfinillit kisinngorupput unamminerup naammassinissaanut. TM-62 14-eerarluni siuaqqavoq, UB-83 marloriaqqasoq. Unammisussaagaluit. Uani ullormi unammisaqattaarnermi kingullinngorlutik unammisussanngornikuupput. Kingusinaarlutik tikikkamik. UB-83 målmandiusoq Johanne Bianco akulaaqqilaarlugu isertitsisuuvoq nummer 5-imik kiatilik. Niannguaq Eliassen isertitami siulleq, taamaasilluni UB-83 pingasoraarpoq. Nummer 5, Niannguaq Eliassen. Nummer 21, Johanne Bianco. Danielle Maratse, tunuatungaani tunioraaterujoorput. Aajuna suli periarfissarsioraluartoq, Inga Thomassen qaangiilluaraluarpoq. Johanne Biancolli arsaq sinaanut anisimmagu. UB-83 sinaaniit arsaq aallarteqqippaat. Aajuna TM-62 nummer 8. Lara Maratse misiliigaluarpoq. Nadia Bistrup. Naamik, Lara Utuaq. Olga Mikaelsen sakkortuumik misiliigaluarpoq målillu qulaatiinnarlugit. Qeqqanoorigaluartoq asserneqarlunili. Uanilu paatsooqatigiinnermi TM-62 arsaq sinaanut anisippaat, naamik, UB-83 kingulliulluni arsaq attorsimammagu toqqaannaq misiliigaluarpoq Olga Mikaelsen. Nick Kleemann periarfissarsilluarsinnaavoq. Toqqaannarlu misiliigaluartoq. Nummer 21 kiatilik Danielle Maratse toqqiinnarlugu arsaq sinaanut anisillugu. Inga Thomassen, qanormita? Iliminut tunniussigaluartoq. Olga Mikaelsen nammineerluni misiliigaluartoq. Inga Thomassenillu toqqiinnarlugu. Qanormita uani? Sekundit 50 kisinngorupput unamminerup naammassinissaanut. Nummer 8 kiatilik Lara Utuaq misiliigaluartoq målillu uningaatsiaannarlugit. Suli sekunderparujuummata Futsalimi suli isertitsisoqarsinnaavoq. Inga Thomassen qanormita nammineq toqqaannaq misiliigaluarpoq sakkortujaamik. Målmandiuserlu toraanginnarlugu. Olga Mikaelsen qanormita. Nammineq arsaq inissilluaannarlugu. TM-62 15-erartillugu isertitsivoq. Nummer 33, Olga Mikaelsen. Innangalluni Ane Kleemann isertitsingajavilluinnarpoq. Unamminerlu naammassivoq. TM-62 15-erarluni UB-83 pingasoraartoq. Uani arsartut imminnut qujaffigereerpata takussuarput kina uani arsarluarnerpaatut toqqagaajumaarnersoq. TM-62-ikkut arsarluaqimmata nalunalaarpoq uanga kina eqqoriarsinnaanerlugu. Olgasinnaavoq imaluunniit nummer 17-imik kiatilik Selina Lyberth. Uanga taakkua arlaat eqqoriarsinnaavara. Unammilluarnerpaatut toqqarneqarpoq Atissusaaffimmik tikilluarnermigut. Nummer 33. TM-62-ikkut anføreriat Olga Mikaelsen arsarluarnerpaatut uani unamminermi toqqarneqarpoq. Unamminerup tullia nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissaaq uani ullormi unamminerit unammisaqattaarnermi kingulliusoq taakkunanilu unammisuussapput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanniit unammissallugit K-33 Qaqortuminngaanniit. Unammineq aallartinnissaanut minutsit quliinnanngorpata uteqqissuugut.